Bebé ida ho idade fulan ida resin mate iha Iliomar, tanba ai-moruk antibiótiku atu sona laiha. Bebé ida ho idade fulan ida resin lakon vida iha Sentru Saúde Iliomar, tanba ai-moruk antibiótiku laiha. Xefe Sentru Saúde Iliomar, Aniceto Amaral hateten, iha sesta ne'e, bainhira bebé ne'e sofre moras, família kontaktu ambulánsia no lori bebé ne'e ba Sentru Saúde Iliomar. Rezultadu diagnóstika hatudu bebé ne'e sofre moras asma ka iis boot. Ha'u haruka enfermeiru ida ne'ebé mak responsavel iha postu ne'e bá haree duni pasiente ne'e, maibé ho labarik nia kondisaun ladún di'ak, entaun nia telefone fali dehan ha'u, dehan, xefe, agora pasiente la bebé ne'e nia iis boot hela, ne'e presiza be lori ba sentru saúde, entaun dehan fó hatene inan-aman, inan-aman la'ós ema seluk, ne'e ha'u-nia sobrina duni, be nia inan ne'e ha'u-nia sobrina, ne'ebé ha'u fó hatene be nia konsege duni be tula bebé ne'e mai to'o ami-nia sentru saúde. Mas to'o duni ami-nia sentru saúde, doutór ne'ebé mak atende ne'e kontaktu fali ha'u dehan be presiza be bebé ne'e rujuk ba Lospalos, mas ha'u dehan hanesan ne'e, imi halo tiha be tindakan ruma lai. Entaun sira konsege duni ha'u dehan oksijéniu ne'ebá, imi pasa tiha oksijéniu lai, depois imi kanaliza bee ona, tau tiha soru tiha lai, mas atu pasa, atu sona ai-moruk, ha'u hanoin hidrokortisona ne'ebá iha, mas expire tiha ona, hidrokortisona mós kleur tiha ona laiha. Só ke ha'u mak rai balun ne'ebá, mas sira bá konsege haree, mas expire tiha ona, entaun labele sona hidrokortisona, antibiótiku laiha duni. Ne'e, desde ha'u servisu ne'e antibiótiku ba atu sona bebé ne'e laiha. Atu sona de'it ema boot mós laiha, kualkér antibiótiku laiha hotu. Iis laiha ona ba, ha'u telefone fali kondutór, dehan fila fali mai tanba labarik iis laiha ona. Tuir Aniceto Amaral, daudaun ne'e ai-moruk item barak iha Sentru Saúde Iliomar laiha. Iha ne'ebá ne'e item ida be espesífiku ne'e mak naran antibiótiku mós laiha, ne'e ita ko'alia loos antibiótiku ne'e ida be injeksi ne'e laiha liu kedas. Ne'e ha'u to'o servisu ne'e nia laiha. Maibé item barak mak laiha. Ha'u la hatene katak mas item hira, totál item hira mak laiha. Maibé situasaun agora ne'e item barak mak laiha. Kala tolu ka haat hanesan ne'e kuaze laiha. Ibuprofen de'it, anti-inflamatóriu ibuprofen de'it mós laiha. Bebé ne'ebé lakon vida mai husi suku Tirilolo, aldeia Ete Bata, postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém. Antes ne'e mós, Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, relata, ai-moruk item 100 resin iha armazén SAMES laiha. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.